Oh, God. No, these son of bitches. Ты не знаешь, что я тебя пошла. Нужно 5 киловатт. О! Что? 5 киловатт. Я тут мало с ним. Не. Объясни, он на мора каждый раз мы пинчали. Я умирю. Мене он напомнил. Знаешь, я сам он да. Зато что? Ништо. Зато что ты мне ништо не скрива. Да. Ne, da ti kažem, mene ne zanima šta vas dvoje, mene to ne zanima, veruj mi, majke, omilje mi, ja se nikad ne kunam, nema veze, ali mi je bilo žao što si, što meni mislio ću mi prestati. A što me nisi, samo što nisi rekao, Saška, dođi mi, nije mi to... Znaš, jer ti mi četka nikad sam govorio da se rećeš. Ali mi je bilo krivo, makar da si to... A šta pa ću ja? Došla je beši, nema veze, mene nije smetala. Mene nije ona uvredila. Posle ja tek čujem. Ja znam, ja nikad tebe nisam, meni bio dobar. Alo, fair, ja ne mogu da kažem ništa. Što je loše. Mogu da komentarišem ovu situaciju što je... I što se desi nešto. Da. Što ti nisi, trebao si da mi kažeš, ipak sam ja starija, ja sam žensko. Trebao si da kažeš Saška, to nije u redu, da si odveo na stranu, meni je to žao. Meni je bilo to žao, jako, veruj mi da si me jako povedio. Neću o tome da... Alo, neću o tome! Alo. Meni treba neko sam. Čekaj. Da, to je to. Bože, da, ne priđe, če sam ovdje. Šta? Da kažem, ne, ne, ugovorit ću me rođena. Ali moja milija...